Mwanchumu rigareria Wensoko TV oyorure asembeo nomokonyi bumara ibwense ya Kenya omuske Professor Abraham Kithure Kindiki nomokonyi oye hase committee eria choretwe nomura ibwense negachikwa kwane kemiroberio yokobwene yokabero mu waziri mokorega Kenya muske Raila Odinga ngoikiranera senchirengia oyure mumurumu abo ode Oburu Odinga kurwase county eria Siaya bwigoro mo senator we county yobanyariko babakomera na kurwa emiroberio yo hegendrete kobekwa bosero bereti gochokobekwa kwane kyabuna aya enekiwe kurwa rituko rigoro aenekiwe kurwa rituko riare ro kure mambiari ngenta ambuka chinga kichikana boigo litkoria ankyo kiromo bere bumweshimiwa Raila Odinga horigetie gochia koirukiwa nendege kurwase county ya Nairobi oikase county area ya Kisumu abananchi banyoreri baga ryoko yorigeria na boigo maiga yaye oirwe ase enchira yoko yogwetera ase para oikase county area ya Siaya na boigo hemirobirira cheko nekigwa rituko ria Jumapili mwanchumo rigeria karibu sana semesa ya maya kurwensoko chinsa isatobo tukobe gawe 15 na kabere umotyenyuga oikomi makoyega bwechiri bubere merongebere na isano turigererie aya nekigwa seri tukeriga seri aringeri tambe ryoko nekia emisa yokoborera senchira ya bene mheshimiwa Raila Odinga emisa ya nekigwa ase hegeti kya Nyayo Stadium asabari kibaito ba mangana babeke kambi konekia unantu cheko ya manya senchira yoboikiranu obotkobiga bware nchinkoro kwa Clinton ndigi buna botambe asiri bagaria bakombato sia kurwa studio ya kabere twagosabiro oikaranso iketoko manye korbono oikomweri asengenche mesa manye kurensoko chinsa isato achakirabon Karibu sana mwanchumo rigaria bone mesema ya kurensoko chinsa isato togo chakano robot rokobwatia korengana no kuigwana kuya matenya gosiro muske Raila Odinga naboigo hugochika kurwa somora ibwense William Ruto nigo homoberunya gosira oikigwa samagacho ye bunge enene abara ikurwa ensi ya Kenya naboigo hisko echinse nigo baikirana na kuresko ya boyo mwerio gochia senya gosira nonya naboigo nigo borendi bwati ngwa hasaba na inchi batanya ribaga yogoso asenseme yo herikwerera homobere hubo mweshimiwa Raila Odinga buna gotumanya Murikito Frida Kerubo Magega yogokora amonchirerio abuigoro yokorenta umubirunya gusira Raila Odinga asamagacho yebunge nene litko lialero ni gwemerobirio yekiranigwa bene inse yobolendio botindi eamate abairi abarai kurwa chinse chisko amona abarai bense ya Kenya nigo baikirana asokurwa esko yomoelio gochia senya gusira Raila Odinga Mamincha nelituko liigoro abananchi mbaikiraneti asamagacho yebunge nene elio kwa libaga abarai kurwa chinse chesko kurwa esko yabo yomoelio gochia senya gusira Raila Odinga nigo abarai yabo baikirana asamagacho yebunge nene Gati yabale baikirana ngamona oyo kabeiro murai bwenso kane o Tanzania Jakayo Kikwete omokonyi bo murai bwense ya Tanzania Dr. Philip Mpango murai bwense ya Ethiopia Taye Selasia omowaziri wa mangana yechinse chesko Mohamed Thabiti omokonyi bo murai bwense ya South Sudan Rebecca Nyandeng omowaziri wo bolendi bweime bwense ya Rwanda Vincent Biruti naboigo umurai bwense ya Somalia Sheikh Mohamed Magiga ya yonsi nigo omuberonya gosira Raila Odinga oirwa goika asigeti kya Nyayo elio gokorerwa emisa yokomorera na koinyora obokoleri bwaye chinga kyarenge asoboiko obwense Rest in peace. Rest in peace. Rest in peace. Amen. Kerubo Frida Ensoko TV Toska bosio mwancho murigeria habara ikurwa se serikali ya nene boigo nigo baikirana senseme yo na komorera humuske Raila Odinga segetie kyo kiechiko sori Kenya ya somoiga oboko mwene humuske Raila Odinga habara yabo nigo baikirana baria banyora banyigo baikirana baira ribagerio na komorera humuske Raila Odinga sa motogire kubwatakana no kora kwae ase okwanchiria konde gwensi gotayo na bego kwene kya ensi ya Kenya no rongo Afrika ngogendera rura senchirengia Murikito Linet Nyambane
na kutumania senchera yobuikira. Tumeambiwa hapa tulimjua kwa majina tofauti tofauti: Agwambo, Jacob, Tinga. Lakini kama Wakenya kutoka kona zote tulimjua na tukamheshimu kama baba. Agwambo, Tinga, Jacob, Enigma, Woodpin, Baba, the man in whose honor we gather here today. Egati abarai abo baikirana no murai wense William Ruto mokonyoye Professor Kithure Kindiki omwaziri wa mangana yechinse Cheisco Musalia Mudavadi omugabana bwe county ya Kisii Mosque Simbarati omurai wense ya Zimbabwe nabo igo abarai bande abange omurai wense ya Kenya William Ruto nigo amuinyora Raila asogotwara amaono amaya asense ya Kenya. Citizens, those who worked closely with the Honorable Raila Amolo Odinga know that he was irrevocably stubborn in his vision for a just, prosperous, and united Kenya, a nation where opportunity belonged to all and justice favors none. I have come a very long way with Baba. When I stood by him with the other Pentagon members at a defining moment in his and our nation's history, I neither knew that one day we would find ourselves on opposite sides, nor could I have imagined that years later he would stand by me, this time to steady the nation and to help anchor my leadership, culminating in the birth of the broad-based government. Kenyatta nere ni garura magombaye asatebire osiririe omusani omonene kirage. Tuko hapa pamoja kama Wakenya kusherehekea maisha ya Mkenya mwenzetu, kiongozi, rafiki yangu, lakini mimi nilimpenda kama ndugu yangu. Abarai abo baikirana asomo yegoyo niko bono baruko bori gochasa Abakenya gutwara obotwereru nabo igo omorembe ekyo nakyo gento Raila anchete. Whenever Kenya needed reason, he became the voice of reason courageously. And whenever the country needed a hand of reconciliation, he offered it without hesitation. Nyagosira Raila Odinga nigo anchete ense ya Kenya no moyo yobwensi nabo igo niga anchete ense ya Afrika na kigekogera abarai korwa chinse ao nabo igo ime ya serikali na bari bakwamereria serikali banyara ko babagwika ase egetie keiga kianyayo eriko moa esco yo moerio ngoripoteria Ensoko TV korwa obogotageti bwegetie keiga erietariane Linet Nyambani. Memono murikito Linet Nyambane na roboti ra senchera yobuikira no mwancho murigari atotegari tasomo igo yoyo ni gobono mwaziri omonene oyo okabeiro mwaziri omonene higa Kenya Raila Odinga hanyara ko gakoenekeriwa esco osemisa hire yesco enene nekero humurai bwense ya Kenya muske William Ruto hanyara ko bagakuraria bene buna humuske Raila Odinga ariganigwe SKU hera yanyara ko bagikuragwa bosera kogendera kuragwa nabo bisabo burendi kurwa sense media ya KDF naboigo egaria bene yegotomeka gutaria hemibere yabara yabaiga banekero basirie amagimabo muri kito Bethwel Machini niga kumurikira roboti rwa senchera yobwikirana ine no manyetebuna eskenene hose state barrio nigekonenwa gochase abaraya bakoro abanene bechinse kerobanya ko bagosira naboigo abanyangongo ekero abasirire
bono nigase ntunda yende ense ya Kenya yanyakabage gwikirania esikenene gochaso yo kabiro mawaziri manene mense ya Kenya Raila Odinga ase okuralia ko muraibo enso William Ruto na nigo aranyakabaga okarwa amatanga yesikenene buna omurayo monene uyo oikarenetie ense ya Kenya amangana amanene ama ibada ya kitaifa, ndiposa utaona viongozi wote wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto akiongoza taifa kumuomboleza aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Odinga. Matanga yo nigagoikeranwa na abari akurutsinse chesiko aboigo esiko yanyakabaga kwenanwa nabo bisa begetengo kyoborendi ose KDF. Omubere onyagosira omwaziri omukoro Raila Odinga onyakabaga korosi wa Sengendu yali nabo igokobekwa asegari eyobekirensemo asokwena na esiko asoko bataria abari yabanene abakoro nabo igo oyomo bwa abanyangongo asensekero basirire omubere oyo nyagosira Raila Odinga nigo nyakabaga kurigererirwa na abari egati aba bachumbe asensemo ya amagacho yebunge naboigo kobekwa asegari yo na koira weka segeti kia chigosori kia Nyayo Stadium. Neema kubwa na neema ndogo ndogo. Aiga nigabo bisaba iga ba KDF bakwewe mirimo bene yogotari mu biro yiga eri abananchi nabigo abarai abanyakoba bakomwa esiko ya iyo mwerio nini aliyoweza kutupa tukaweza kuishi na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, na hali kadhalika tukishukuru yale yote aliyoweza kuchangia kwa miundo misingi ya taifa letu la Kenya. Nigo moske Raila Amolo Odinga airweske yigaris kuriarero asegetie kenne Kenya ime mochu Nairobi ase abari abanyakoba wikarnase omayigo yiga ekerobono arach kunyakabaga kwiro wikansenga ya ime ye county ya Siaya ekerarach kunyakabaga kwenwa rich kuria Jumapili Nesco enene ayo erach kunyakabaga kwenekwa asensemeyo. Asante sana wananchi wazalendo mlioweza kufika kuomboleza nasi na hali kadhalika kujiunga nasi kwa ibada ya mwenda zake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Reporteria Amaya ya Nsoko TV kure kaunti ya Kisii Njempethuel Machin. Togoska wasio mwanchumo rigaria mwiskobi bwe kanisa ya Anglikana horosagia ruensemo ya Bondo Professor David Kodia onyaro kobaka goteba baraya bange bage siasa bamatukaega nigo bakurwa chibesa elio kugora abananchi ko babwatia maminchano Raila Odinga hoyorenge kurwandira oboronge naboigo obwene bwa abantu bonsi Morikito Innocent Onyango agotumanya senchira yoboikirano Ritatulirio musunte nigorire asababwatani banyagusira Raila Odinga boigo ogukwa kwa Raila Odinga nigo kwarentire amo abakoyekirwe getegekemo na boigo abatakoyekirwa asemisa yugosabira umubere oye murandia Professor Bishop David Kodia bwe kanisa yeki Anglikana kurwa asorogongo rwa Bondo Erebu na Daudi nigaruta entugokora goetera enduruche yelingana gochia asabara ibe chingencho chonsi asogotatenero boronge na kurwanyo bokurumi. I am addressing you when I'm in the Spirit of God to proclaim that God wants us to do things right all the time, everywhere, so that Kenya could be free and all of us could be free to live in a united nation of our republic.
Amarandi ayo arorekana kogokerwa na bange Murandia Daudi nigateba nyagosira Raila Odinga nigarenge gutumia chinguru nebirengera biyaye asenchera endonge satebire nigo ari kwagacha chingoro cy'aba Kenya mamincha n'abana siasa bamatukaya bari kutumika kibesa cy'obukurumi elikogora aba Kenya that never use the power of money to intimidate people or to lure followers. Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts, that wherever you are, you must give part with money, and woe unto those who drive big vehicles, they are in trouble. As we celebrate the life of Baba, is how do we apply the power to proclaim that God has given us for the good of the nation, for the good of all of us, for the good of humanity. Moelio musumbu Nyasaye David nigasabire amate ya Raila Odinga n'aba Kenya elinya sanya alikoba kobagata n'obwanchani bwaye. That in the presence of God and of Christ Jesus, who will judge the living and the dead. Innocent Onyango, Ensoko TV. Toska busimo nchumo regereria habaraye hamuna basani ni gobono baikirana samasabo yomwerio yomuskerilo Odinga imegeti kyanyayo ase hirombe abantu baichora asegeti ekyo herio konyorora omubere bumushimi wa Raila nigabange bono bamotogia kubwatakana no buraibwaye hubuya naboigo emirobiri abekire yokone kyankuru andrare nsase nchirerengia muri kito Daniel Omwaga akomurekera chinkwa na chene kiwa negati ya mate yomushimi wa Raila Odinga hekoragwa na mumuru mwabo mushimi wa Oburu Odinga naboigo umurugyo ya Aida Odinga wa motogira sobora yubuya na koenekya unankogendriare kurwandra habana nchibons Chinsa inye chamambia. Umubere boyo kabiri mu Prime Minister bwense ya Kenya omusikela ila Amoro Odinga nigoika imeyegeti Kyanyayo Stadium okolerwa amasabo yo mweryo kurubo iko bwense karense yobotindi borendi obotindi wekarengo kelia keborendi ya Kenya Defence Force KDF. Magaga ya masaba kokorekana nigo family ya Raila ya chinga kichya bene korwa engora yabo ekero asikamoto gokwana nekiribu okyabana inchi abobekirana asamasaba yo imeyegeti Kyanyayo mu muromo abo Olaira omonene uyoboigo oromo senator abwe county ya Siaya Oburu Odinga nigo amotoge Raila bunarenge enchome asamasomo amo no mogosori giata. The other thing Raila was best at was in class. Me, I was average. I could be number 5, number 4, number 3 sometimes if I did well. But Raila was always number 1. He was always number 1 in class. And I also want to tell you that Raila was a sportsman. He was a sportsman. He used to do what we were calling triple jump. He used to play football and he used to do pole vault. But I was better than him in jumping and in pole vault. Nigo Oburu airali bagaria bene kuba kirambo yabona babwatani ebekyama gyo ODM asoka mochora buno mora intenenera bwe kyame kyo ekero emirobiri yoko mwanira ira genderete. And I want to thank my party ODM for making me the acting party leader of ODM, the oldest and the largest party in East and Central Africa. Omurubyoye Elaila omusubati Aida Odinga nigarekana gusingirira omorembe kobekwa asechinga kechicho kumulera Raila Odinga uywe atogia buna omonto orenge omonto bw'abantu bonsi. But one thing that he kept on repeating to me is that we must urge Kenyans to live in peace. Korende momuryoye Raila Junior niga muinyola Raila buno monto bwanchete bomaene naho ira yogo cyakobeke birato bire atigire mayaga nago ico lya Eliansa lirira abereka gutiga ase family yabo.
I remain the gentleman of the family. Dad, I want you to assure you that I will take care of our family, Mom, Rosie, Winnie, and your larger political family too. Erokamano. Winnie Odinga, omwana oye bwa mwelio, uyuolengenere Raila agwiketa kayo mwelio gusira kwaye imeyense ya India, nigwa motoge Raila asekerianga nigakwa buno muruoti. I was with him in India when he took his last breath. He died in my arms. Every day he was waking up and walking. And every day he would do 1 round. The next day he would push 2 rounds. That morning he pushed to 5 rounds. He died strong, with dignity and with pride. And you must be proud of that. Ense mona yo nigo Winnie enyoro gotera kulia Raila Odinga anchete mono asane keninga niga kabatera iro gotero kwokera chingaki. Down the bay, the mountain top, where the sun shines on a mountain top. Egati yabande kurwa enka ya Raila nigo bwa mwasyolia Raila buno morayo Rwanda tobosibore bwense ya Kenya ase musubati Rosemary Odinga amotona Raila ebuna omoiri ibwange kigima ama ono musani omonene guchia asare. To me, he was my advisor. He was a friend. He was also someone who understood me very well and my children and my siblings. Abairi amo nabasani ibenkaya ya Raila Amolo Odinga nigowekera na imeyegetie kia Nyayo Stadium ritko lya lero ase amasaba yakorwe centre ya bene ilyoko chukomwenya alitko lya Jumapili nomuyega wekanwa amo onomora igwen William Samoei Ruto nabaigo ase balebekera naga kyomuro mu Raila Odinga barwengora yabo nakamotoge Raila bunarengo omonto bwenyinto abananchi nibabanchiro kora amabero Raila Amolo Odinga kurimegetie kia Nyayo ase ritko lyankyo orali nimwe ndege korwegeti ya JKIA ugigeti kya International Airport ime ya Kisumu na korugabwe oyura kwa ikaime yensemo ye omugondoye ime ya Bondo county ya Siaya asara ya nibori tkorie Jumapili omoyega orekeniwe amo onabairi baimeboka. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Mkalipata idege taseni igen Soko TV. Korwagaiga imeyegeti kia Nyayo ase sabari yo moelio ya Raila Odinga yakore kana riaseri anenchenkolo kwa Daniel Omwaga. Bimano murikito Daniel Omwaga noroboti oruru chinguruke gima kurwa segetie kiyo chikosori kia Nyayo Stadium gutumanya senchera yoboy kero mwanchu murigeri atogoska bosio ritkoria rero ni gobono ryaenekia homusangirikano homonena segetie ke kuba abasaba nanchi beso kya sobonge kumurero Mheshimiwa Raila Odinga oyoboy go horenya gosira niga bange baikirana segetie kyo baeboetie chianga chimwamu unenchiremo yokorokia hamagombo abande ni gobono baeboetie ebitamba bichorre chibicha Mheshimiwa Raila Odinga unenchiremo yokumunyura hayonsi nigarenge yokumurera senchira yesiko asiritukerigario mwerio asemisa yebunago Manyumurikito Diana Ndemo. Down the bay, the mountain top, where the sun shines on a mountain top. I took a trip on a sailing ship, and when I reached India, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my world is turning around. I had to leave a little girl in Bondo town. Ritsko Yalero, Ritsko Yuko Sabina, Raila Amolo Odinga, Ujule Bono, Nyagusira, Moigokore Kana, Asegeti Kenya Stadium, Imiomocho Nairobi. Igo abantabange banyara bagwikirana asabange borogetiwe okogechwa naboiga bange basinywa kubisa amarigabo asegetieke nigo abantabange babegete chianga chimwamu
ichichikorokia amagombo gochiasa omosikera Raila Amolo Odinga. Boiga Abakenya bange nigo babogoreti chileso na boiga babegete chianga chibwate ebichaya omosikera Raila Amolo Odinga bunenchira yamo yokorokia esiko gochiase Odinga. Abanta bange nigo bachengira na kogoka ekero abana bayo omosikera Raila Amolo Odinga banyara gotenena na boiga korokia amagombabo kuchia ase nyagusira Raila Amolo Odinga asabange bamanyete no nyomosikera Raila Odinga osirire boigo otigiregesa kukiae magega ekikira nyarege kubwata chimbatero chiae chokolenta Abakenyamo na boigo kurigia omolembe. Chengaki tokomorera omosikera Raila Amolo Odinga na kamoa esiko yae Abakenya tigatusabire nsi ya Kenya iri Nyasaye anyareka gutusikia mutwe na boigo anyarega kuyagata efamilia Raila Amolo Odinga chengaki munechiga chengaki chenkongo inkolipoteria egetaseni ya Soko TV kurasomo cha Nairobi retariane Diana. Memono murigito Diana Ndemo noroboti rwa sinchira yubo ikirano mwanchu murigari atokwira na se county ya Kisii bonegati yabarai kurwa se busaba bwatani bekia magya ODM kurwa se county ya Kisii nigo bomera na sobo gatagati bo mochobo songo erikorika hamagombabo hasegetabu kya magombo habara yabo bakorwa no mokonyi bo mugavana kurwa se county yomuskeli ja obebo muraibo barabanga se bunge ye county yomushimwa Henry Morachana boigo murikyo monebo ikyamekyo ye ase county ya Kisii Dr. Otucho Obure nigo bono batoma engora yabo yabene gochiaso muraibo ikyamekyo muske Raila Odinga nagotomanya murikito Wycliffe Orenge. Chinga kia Bakenya bonsi bagendete kumulira oyo kabiro mu prime minister na ndo muraibu kia magya ODM musikera Raila Odinga asachinsemo awo imense ya Kenya bono omukonyi bo mugabana bwe county ya Kisii musikera Elijah Bebo amana barayibande be kia magya ODM kurwase county ya Kisii bakubwatira namana bamenyi be county eyo nigo babere bakolika ujumbe ya magombabo asegetabu gyokolera imeyo mu Chibosongo. Tumekuja hapa leo hii tukiwa na wingi wa majonzi kwa sababu kiongozi wetu shupafu wa chama kikubwa cha ODM tena baba wetu katika Kenya na tena kiongozi ambaye ameshughulikia Kenya kwa mambo mingi katika maisha yake. Kulia na familia ya ODM, familia ya Jacom, familia ya Kisii na watu wote wa Kisii. Venye mpango inaendelea hivi kwa salama, but it's not going to be easy for us as ODM family. Yagokwana nabaralia maiga yokolika amagomba ya segetabu gyokolera asebo gatagati bo Chibosongo abwase mayokolika amagombe bekire nigo mokonyi bo mugabana Elijah Bebo atogia Raila buna nigalengo murayo miyana ndo anjeta Bakenya bonsi. Tumesema pole, tunamuuliza Mwenyezi Mungu amulinde amtunze na mahali amemweka amweke mahali yeye mwenyewe amemrehemu. Ni shujaa ambaye hatutaweza kusahau kwa sababu yeye ndiye ametufanya hata tuko hapa leo hii kuzungumza mbele kama hapa sababu ya ukombozi tuliopata. Ni vigumu kupata kiongozi mwingine lakini Mungu atatuelekeza hapo mbele. Tunasema Mwenyezi Mungu amweke mahali amemtengenezea tukiwa na matumaini kwamba nasi pia siku zetu zikifika tutaweza kuwa katika upande huo yeye Mwenyezi Mungu amemwekea. Ekati abali banyaka bagoikara na SMU elina barabukolika ujumbe cyabo shokolera na ba MCA kurwa ase county assembly ya Kisii bakorwa no muraibu abangase bunge Henry Morachana. Watu wa Kisii sababu sisi tulikuwa watu wa Jacom na bado sisi ni watu wa Jacom. Jacom kama mwili amekufa lakini the spirit of Jacom remains in many of us. Na sisi wote tutabaki tukikumbuka Jacom na tutakuwa katika hiyo chama hadi kifo chetu pia. But tunaomba Mungu atushikilie. Jioni tuko na mipango kuanzia 7 mpaka kuanzia 6 mpaka 10 we love a candle writing here. So nyote mmekaribishwa. Na boygo Dr. Tuchobure oyole mulikyo manene bwe kia magya ODM ime county ya Kisii. Era niga mulerere Raila Odinga centre ya bene abuga sata birubuna konyenero olengana yoborai ime county ya Kisii. Leo tuko hapa kuomboleza kifo cha baba Tinga Jacom Raila Amolo Odinga. Nataka kusema hivi. Sisi Kisii ingekuwa ni uwezo lakini kwa sababu ya space na sisi pia tunalia hapa Kisii. Tunalia na wanabodaboda wetu, tunalia na akina mama, vijana, wazee. Jacom has been a guiding star in Kisii for 20 years. Na amekufa kama tulikuwa tunaenda kucelebrate 20 years of existence tukifaitia democracy.
abaraya bono nigo baburira abakenya bonsi ko babatoereru nonye nechinga kiechiga bagendete kolera no bokendo bonene obuchete minsi ya Kenya. Tunasema asante, watu watulie, wakiendelea kuomboleza, kuwe na amani katika taifa, kuwe na amani katika kila mahali. No kubule na karaku ni konya ko kurwegwa gochia asa abantu bonsi bali bekia magia ODM ochikumanchira no murayo ndabwensi yura chiko chorwa elinda chikwera bagali omugaka Raila Amolo Odinga elinda gendere kwirekia mekibosio. What I would like to tell fellow comrades across the nation and everywhere, that our hero is now gone. The one that will take us over, that will be given by God. Let us work with him. Onekera bakenya bonsi bagendete komulira Raila Odinga nigo yatigira sabale bonsi kwenekyo botwere no mulembe goika abe kwaso gutimoka kwa yali tukulia Jumapili. Inko reporteria Ensoko TV kurwaka gasoboka takati bo mochibo songo eretariane Wycliffe Orenge. Tuguskabosio mwancho murigari gati yabamenye kurwa se county ya Kisii niko bono bagendreire kurwa hebirengere byabo igoro iyo meroberio yo kumurira Nyagusira Raila Odinga se chinchira au habwa se gati yabo bayikiranire asomo chobo songo herio goichoria hegetabu kyamagombo nonyana bo niko bona abande barokandre hogotanchirana hase emioyo yabo habwa se batebire buna Raila obeirega kubatiga ase eroro kurende niko bono bakirembo yamano gochia ase serikali asokobeka hemeroberio iyo komweni abuna haba Kenya konyora bale ribaga elio koyo sonja omubiro yo Raila Odinga se chingaki cyomwerio hatarachi yakoni wo muri kito Caroline Mosa kutumanya senchere bwikira abamenyi korwa se county ya Kisii nigo bagenderete goikirana asomo chwebo songo eligo ichoria egetabu yo korwe ngora guchia senya gusira Raila Amolo Odinga abwasaba babaire bagoikirana bagoteba buna goikira boniga tibaranyara kwa baba gwanchirana buna omogaka oralire twe buna bananchi ba Kenya nturaisanikaa no kurira wona nari gusaba ase chingaki chiri twaye twigoro na rero asokorora omubere aria bunge na aria segeti gya Kasarani nari kuburia committee eire ribaga na inderengererie abakenya ribaga mono elinda abakenya barere oyo mo bwabare baita banana ase ya Kenya na Africa ngimo yoro nyare kurara nari kuburia abakenya kwa jumla na baro baire ribageri ba tuare okorera komurembe kiagera na bakonyora singa kibuneye amangana yobo burukanu kidogo nkobare lakini aganiria abakenya ase bonsi babeta bali bakorero omugaka Raila bakore igo ase amaskania manene kiagera ensilas megenderere nonyene kero yo moito anyare ko bagago tosireri onde koru Raila asira na nyago timoka nkolerande bakaboniga serikali yaito ngambia mono asenge ncholere meroberi twarambia ya chaka yagendereire byali twarore live viewing yo mugaka matangambia yagenderete. But we still want to ask them so that the committee looks at it again. We have more time. Toe kuchinga kicheto muna Kenya tolere baba andi nali na into tora isane kenga baba tu ancheta maeno chire igo totigire. Thank you to the government for making that arrangement for people to yesterday it was not successful because people gathered so much and then there was no room for such an opportunity for people to view the body of the late respectable leader. But today I think most of the people have found that opportunity and to view and to show the last respect. Nemono ni gabara ikorwa sekiama kia ODM babekiro moroberio bokwena kiabuna onde bwensi ule no kugania gukorwe ngora ya ego chia senya gusira Raila Amolo Odinga abega goikirana ase chinseme chyo nabo igo kwelikia. Tuamini. Hatuamini baba amekufa. Ni uchungu. Na leo kama chama cha ODM Kisii ingekuwa ni uwezo Kisii mzima leo ingekuwa Nairobi. Lakini kwa sababu ya space, logistics, tumekuja kuomboleza baba hapa karibu na watu wetu. Tumeweka tent hapa kama chama with the help of His Excellency Paul Simbarati. Ametaka watu waomboleze hapa nyumbani, waandike a message of condolence to wish baba farewell na akienda alale salama. Unapoangalia jana ni historia, amekuwa mtu wa pili kusherekewa na kuombolezwa baada ya Nelson Mandela. Hivi alikuwa anapendwa sana. Tunasidi kutoa pole zetu. Siku zimebaki mbili,
Kesho watu wataenda Kisumu, tuende tumpokee baba, tuomboleze Kisumu. Kisha Jumapili tukue kule Bondo, tuweze kumsindikiza na heshima yake yote. Tungekuwa na uwezo kama sio wili ya baba azikwe baada ya masaa 72, baba angepelekwa kila county Kenya mzima atembewa muone, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa watu. Nonye nabonige gati aba barure pole gochia sebaria basireti amate kubwatekana no gusana na kukwa betogo kwenekirwa abo asitu kuri igoro asegeti gie chigosori ya Kasarani ekera abantu baikeranete eri kurigereria omubero Nyagusira Raila Amolo Odinga. I want just to condemn on the act that took place yesterday when the body was being viewed, and I think the authorities should be tolerant. Even the Askaris should be tolerant, especially this time. A great father like this one, who has led this country to long strides, he should be honored. But we thank God for the days that he lived with us. For those who have lost their lives during this time when they were viewing the body, we say pole to the family. We say pole to the entire Kenyan community. And we ask that may the Lord rest Baba in peace. Marigereria nige gati ya bamenyi korwa se county ya Kisii anene mono igasomo chiobosongo bataraorokia ogwancherana kwabo abwase bagoteba buna nigo goikera bono emioyo ya betara bagegwancherana buna omogaka Baba Raila Amolo Odinga onyarire ko bagagosiria obogima bwae anene mono nigo baboririe bari bako baba goikerana imechi nsemo chia Kisumu aburi tukoryankyo banyare ko baba goikerana chinsemechyo eriko yorigereria omobere Nyagusira Raila Amolo Odinga. Korwaiga ime county ya Kisii, niko reporter ya Amayane Soko TV, erietaria ne Mausa Caroline. Memono murigito Caroline Mausa na roboti rwa senchira yobo ikero mwancho murigo ya totigarita se county ya Kisii aborokiwa beskuru yobo bundi ya Kisii na boigo baribe university ya Kisii nigo bono bakorire emisa wose batongia emesuma ho botkubo kira rero ime yomo chubo songo kumorera Muske Raila Odinga asebona ba muborire mugavana bwe county yo Muske Paul Simba Arati kubasira helyo kogenda komwenia Muske Raila Odinga se county area ya Siaya unagotomanyo murikito Bethwel Machini. Bunenchiremo yokumurera omwaziri omunene omukuru mense ya Kenya Muske Raila Amolo Odinga Nigobono abasae beke urgia jenzi kurase eskuru yobobundi ya Kisii National Polytechnic na bego University ya Kisii baisogeti emaragoba ya igoro elio komodera asogwo kimesumase omochobo songo Bago kwana asegitekene geskuru yobobundi ya Kisii nigo abarai ba aborkiwa bo ba erkirio kogechuko kwabo wachaso goitwa wensemo ya basahe imeyomocho Nairobi aburi chukuri igoro. Tujafurahi Kenya imefanyika Kasarani Ruto Kasarani makomredi wamekufa Tomolayo atimo moseja bondo kolyo nuodudo kwa mwito jatelo maradiera aliye nuoma kisiwa yie anikeleta inya kina yuwa gor Baba Raila Amolo Odinga ero ukamano jo Kenya jude hey Comrades power Comrades amuka on behalf of Kisii National Polytechnic iyo wanga inya kendo kwan gimor awacho luo Raila nenja luo okathongo mang'eny kendo wan gi lit kaka wawito muga maduong' wawito thuon luo iyo wan Comrades amuka Comrades power warumo Nanyonabo abange babasabu nigo bakwanire igoro yo Muske Raila Odinga asibanya ko bakomorera buno murayi olenge bwa amarara mangi gochia sibale. I take this evening to pass my sincere condolences to the family of Raila Amolo Odinga and the entire country. On behalf of the Gen Zs from Kisii, we are passing our sincere condolences because a great leader, a father of devolution, a father of the modern constitution, has passed away. My name is Ishmael Jojo Keo, a student Kisii National Polytechnic. We are sending our condolences to the family of Jaramogi Oginga Odinga and the entire national. We are very much heartbroken for the death of Raila Amolo Odinga.
We are very much sorry for the family and the ODM party. Let's hope that we'll get another kingpin who will take us to Canaan. Nigobono abarayabo ba aborkiwabo banyako bakobore mugabana kwe county ya Kisii Muska Paul Simbarati kobasira asokoba FA yokoba icyachinse mochi bondo idoko mwenya omuskelaira Odinga. We are very sorry for the demise of our father Raila Amolo Odinga, and we want to request the school and the governor of Kisii to help us so that we go and bury our father. Comrade Stephen! Comrade Stephen! How many people are supporting me so that we can go with Baba? We are going to Bondo. We want to ask and request our county governor, His Excellency Paul Simbarati, kindly give us even 2 buses so that we may go to Siaya and give Baba a decent send-off as the Gen Zs of Kisii County and as the supporters of ODM. Baba, we are waiting for the way forward. Simbarati, we have hope in you. Reporteria Ensoko TV kuraiga omochobo songo nchempethuel Machin. Tuskabose bonanse county ya Nyamira mwancho muligari oboma obwechi kanisa hinse yekiombe kya Nyamira clergy unit bakoragwa no munyakiro gobo Bishop Charles Agwata niko bana bakomunjero musikarela Odinga una omurayo rweto bosibole bogo sasima weterase okurwandira ekatibe enye omwaka bwechiri bubere na 10 bagokwana ime kanisa ya PEFA hase omochio Nyamira niko bana basabira ba Kristo gosabira ense ya Kenya konyora omurayo ndebunere nabo igokwane kya homorembe no chikwane kiwase chinga kichire bosio Murikito Stephen Nyariki agotumanya senchere wikirana. Wakenya wamechukua hatua ya kujikondoa utawala ya kiimla na kidikteta. Aseri tukoria gatatu ekero ense gendrete kumurera umusikirairo Odinga nekero chibendera chigendrete kuiruka gati munenjire ya Moyesco nigo abakwa maguta korwa Nyamira inse yo mobwa Nyamira clergy unit inse yo Bishop Charles Agwata nigo komo basabire kanisa ngima gusabira Kenya nene mono ekero Raila atarigo chikobaroro Charles Agwata Bondiga kurase kanisa ya Obedience Pentecostal Church of God nabo gono munyakiro go bwa Nyamira County Clergy Unity kobolie kanisa to basama sabo ligwa muri atigere nene asensi ya Kenya ekero mugako yata iyo ninki gosinya sae ningo gosinya sae aranyare kuimukia atene naseri bagerio igase igo nakiakora twa chirase biro twatenenire twasabirenga family ya Raila enyare konyoro kore migwa gokuru asobusuba Nyasaye tatolisi kanisa birense yaito twasirio murayo yorongole umanene mona kegima oyole go divine nga yense yakogenda gocha Nyasato murayo nde oyo racho katokonya matukale bosinga lyo manare gokwana ngelinga Raila osabiria generation yaye na ntu bari tole bone gase birogo byobogambi ebeni goro mu MCA mu MP bara ibani kisema wao sabwe generation yao ocho konyorwa enjera ira nere ainyoirwe nonya nabarayi baito abatubwate tigato tige amangana amange kwirigereria inumweka abanyene munyareka bamukurigereria awana inchi abamoko nyareka bamogokorera egererende ebinto asense ya Kenya nali birabe buya okwemurunkania ngoko nyakoba ororo ase igotiga Nyasaye anyareka bakagozisenia enka ya Raila omorembobe nandi seginjiba paka twakorire enyangi yaye buya keraira tosikunyora kurumayega nero retete evaluation nero retete amangani chi county chichi akite Kenya inche nande bone gali bako muntare kwanda Nairobi yaria ebinte binge bigache ese county ebinto umugaka Raila atokorere Kenya ne ebinte biya kulingana obosibole bogacha tukanyora chi county nando tokorere ebinte binge bagokwana ime yo mochio Nyamira ase kanisa ya All Nations Gospel Church PEFA nigo baererenga ogochichawe katipa yo mwaka 2010 na kokwarwete obosibole obuya bugo sasima nande mose konyora nere the 2010 constitution orenga front line agatema buna nyarete obosibole bokaba nonyorwana to obosibole te karansa kerogeke na temete sana buna arako bugwa chikura
na ndo ake sabu ya bwangonga abantu nabange nande nabanene komubua oirana babwatana ole asenge ncho yogosira ku mugaka oyo okorire gasi enkongu na ndogerire Kenya yanyarire goikase ya ikeire egendo tware gosaba une kanisa no morembe mona matuka yatigarite nyuma tarachiko enigwa abarabuo barigirio bugima bwa Raila una arenge korwanira democracy abwate interest ya Kenya asomo yoe at least baise kuiga omufano iyo Kenya egendere kubabuye nigo basabire omorembe ko baroro asense ya Kenya na gusaba bana siasa potiga siasa na okora abakenye emirimo barigereretia mariga manene ale Kenya chinga kichi batiga mangana siasa baso gukwana mangana akorento morembe asa abantu bonse buna batigete bagasieka chiobisi bagasieka bintu byabo naende tigabara asieka siasa bakaritu kuri ya Jumatatu ya Jumapili ekero mugaka Raila enigwa asa masikani yo mugaka Raila abantu bonse babeamo tolereamo buna abakenya naende tomunyoro mugaka oyo asa mangana manene aberega gokorera ensi yitu ya Kenya igonte gatokote bya abakenya ngakie torasibiro byo kumuriro mugaka Raila tuweke chimbwa chiaye totiga mangana lya guturbanya omorembe tobeko omorembe kero omonto asaberete. Steven Nyerikimbunde, Ensoko TV, Nyamira. Mwanchumo rigaria wikiragwo no tuwikira homwerio wa mayakuru Ensoko chinsa isato ase obutko beganko gwakira mbuya mona soko sangana intwe kurutoka chagete wikira chinga kechiga twasangira manga ane mono koene kya kumurikeresa bari yaringa yeri tuko riarero rya gatatu ryo koene kemisa ya bene yo kumurera Raila Odinga uyo kabero mu waziri omonene ase egetige chigosori Nyayo Stadium ase county ya Nairobi. Mwanchumo rigaria tuchikogendera kubwatiria senchira ya bene asengane iga hegendote kone kiwasiri tukuria kanemambi una umurai usomunyakerogo we komitirio umurai bwensanya ko bakago chika hekora wa muno mokonyi bo umurai bwense moske Professor Kithure Kindiki na boigo hoyo komokonya uyore mu murumu abonya gosira Raila Odinga Oburu Odinga mosenata boigo bwe county ya Siaya baro bire buna emiro biru nechiko gandra tukuria ankyo asomo biro yora chikuirukiwa nendege gwikase county ya Kisumu abananchi banyora libagario kuyorigeria na boigo nyarko bako ikigwa senka yae county ya Siaya tuchikogendera kubwatiria yonsi ritukuria ankyo na boigo ritukuria Jumapili kirarika ritukuria omwerio ryokweni gwa kwa igotuskare gendera kubwatiria mirobirio Ensoko TV elikomanya hayuagendrete hayabwango na bunako gendera gwateka kurwase chinsemo au nchenkuru kwa Clinton Ndigi asiribagaria ya Brian Achaka oyorenge maiga yechi kamera Felistas Kabendi abego director Zaki Kenya kuru studio ya kabere banekia amariogi nechibe chango jara senchirengia toko gandio tu robot ko byo mwanchu murigera to merane nanda sembeo Nyasaye kawanja Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi Ekamati ntenera yeskuru yoboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse yoboraibo musasroti Paul Kabito PK bwe parish Nyamarambe nige no mogoko monene gukwarigania sumiga bukubekiri gutwa kwa boro kibabo abo baho kigoso grade 1 umuyigoyo nigura korekeri tukuri Juma kitariki 23 cy'umutinyo yikomi cyo mwaka bw'ikirwibere n'emerongebere n'etano ucakre chinsibiri chamambia kwa gachia mwensi mwaliganibwe asamange totalira sobisito usitoa Krismese namba 0713827327 Rumuchomano Nairobi Kisi Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Ensoko TV oboroso
bw'umugusi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetiri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubuata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemeyega au. Tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe. Tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira wose toakirisi miese namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Mwanchu muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret neranyara kwa koigwewa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba tunachinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakwigwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa bato gukora eke korugeito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara kwa bato gukorareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'umugusi. Ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuru y'oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana w'oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gye fees oranyare wakana abari mu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokirwa bunakigosori egatiye binde Nguruturo bosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menyetime endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwako changu chitoro kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Dukuchali hapa. Baba lala salama, Kenya tutakukumbuka sana. Terence on the track. Umelala lala salama, pumzika baba yetu. Kenya tutakukumbuka sana, ulipigania nchi yetu. Daddy umelala lala salama, pumzika baba yetu. Kenya nzima wazee kina mama wanakulilia kwa machungu. Umeiacha taifa na majonzi, baba mbona ukazidi? Si tungangi nyimbo za mazishi
ila kwako imenibidi. Raila, mi tamani sana ungekuwa hai, tuwe wote tukailinde Kenya. Alichopanga misipangui, akuweke salama Maulana. Tulipokea kwa huzuni taarifa za kifo chako, ile hotuba yako ya mwisho inatutonesha vidonda. Usije sahau taifa letu limekumbwa na mashida kibao. Baba we, mambo bado magumu kwetu, afadhali hata ya jana ya kesho tuombe. Lala salama, pumzika baba yetu. Kenya tutakukumbuka sana, ulipigania nchi yetu. Dadi umelala salama, pumzika baba yetu. Kenya nzima wazee kina mama wanakulilia kwa machungu. Ilikuwa uongeze hospitali na madarasa. Ai Raila baba jamani, mapema umeondoka. Na dadi, tazama mama yetu kipenzi anaumia kwa kuwa mwenyewe anatamani ila hawezi kukuamsha uje uwe na yeye. Msalimu sana Kibaki, anamisiwa na Wakenya. Tai usimfiche, mpe imani, tenzi bado twapambana. Usije sahau taifa letu limekumbwa na mashida kibao. Baba we, mambo bado magumu kwetu, afadhali hata ya jana ya kesho tuombe. Lala salama, pumzika baba yetu. Kenya tutakukumbuka sana, ulipigania nchi yetu. Dadi umelala salama, pumzika baba yetu. Kenya nzima wazee kina mama wanakulilia kwa machungu.